Mi nomber ta Luisa Rafael Cruz, mi ta pediatra aki na Aruba y mi tin experiencia desde 97 cu caso di abuso di mucha. Depende ki tipo di abuso nos ta papiando di dje. Ora cu un mucha wordo abusa, cos mas importante ta e mayornan mester kere, esey ta prome cos. Y e di dos cos ta mester acudi na e instancia cu nan mester bay. E prome cos ta si un caso agudo, nos ta papiando di un caso di menos di 72 ora cu e mucha a wordo abusa, di biaha e mester bay hospital, unda cu e dokter, meestal e pediatra, ta wak e inmediatamente, nan ta schakelen polis pa nan por busca tur material necesario, si ta abuso sexual pa nan ta busca e rape kit, anto ora tur e muestra nan ta wordo poni gesealed y manda pa Hulanda. Si ta un caso mas cu 72 ora, nan tin cu meld of serca nan dokter di cas of serca e dokter di mucha, anto nos ta haci un cita pa ora nos por tin mas tempo pa nos por check. Si e mucha a yega hospital, anto e caso ta menos di 72 ora, inmediatamente e ta wordo examina. E ta wordo examina, polis ta wordo ingeschakeld, e mucha tur sporen ta wordo gecheckt y e ora e mucha ta cuminsa e trayecto di cu nan tin cu bay polis, despues nos ta bay un psicologo pa nos pa tur trauma cu nan tin, dependiendo di edad, y ora e proceso ta cana. Si e un caso mas cu 72 ora cu e mucha a wordo abusa, e ora no, e trayecto ta un tiki mas largo. E ora nan ta un cita, anto e ora nos ta atende, e ora di, despues di esey ta cana mes un proceso, nos ta examina, pero e ora e no ta un rape kit, e ta gewoon un caso cu nos ta haciendo cu su pasonan necesario y despues e ta bay polis y despues nos ta manda un psicologo y despues ta bin back just pa follow up. E test na hospital cu nan ta haci ta un test un tiki invasivo, nunca nos no ta haci un examen fisico interno, pasobra mucha nan ta. Tur cos di mucha ta hopi mas chikito, anto p'esey ta hopi delicado. Loke nos ta haci ta nos ta examina por medio di examen fisico, dus un lichamelijk onderzoek. Anto nos ta haci cultivonan di parti priva di mucha muhe of mucha homber y nos ta haci kweken, dus nos ta haci cultivonan pa wak si tin bacterianan cu ta wordo transmiti door di transmision, por ehempel, sexual. Si ta muchanan cu a wordo abusa fisicamente, nos ta leg vast, dus nos ta wak nan, examina nan, loke nos ta haci un top 10 onderzoek, dus di cabes te pia, y tambe nos ta leg vast tur e trauma, dus tur e golpenan, nos ta leg nan vast riba portret, e portret ta wordo sera naturalmente den un file secreto y si e mucha ta safe, e ta bay cas cu e persona. Si e ta unsafe, pasobra cu e tin contacto cu e abusador, ya sea abusador fisico of abusador mental, whatever, e ora si e ta unsafe, e ta wordo admiti den hospital, e trahador social ta wordo ingeschakeld y si mester te hasta voogdijraad ta wordo ingeschakeld. Ora cu un mucha wordo abusa sexualmente, no necesariamente mester tin penetracion. Abuso sexual no ta solamente penetracion, ta mishi sexualmente cu un mucha tambe, dus mishi cu su parti priva, mishi cu su pecho si tin pecho, mishi cu su chanchan si tin chanchan, si e persona si no ta un persona cu ta di confiansa y cu ta haciendo e pa higiena. Anto, esey ta hopi fastioso pasobra cu un mucha no ta indica hopi facil kico ta bo parti priva nan y kico ta abuso. Dus mishi cu un mucha na su parti priva tambe ta abuso sexual. E problema ta cu pa ley, si no tin penetracion, no tin abuso sexual. Anto, p'esey nos ta haya hopi caso unda e personanan ta sali liber pasobra cu bo no por demostra cu tabatin abuso sexual. Awor, bon, di 99% di casonan, maske cu mucha ta bisa cu tal persona a mishi cune na su parti priva, bo no ta haya ningun spoor, bo no ta haya ningun rasgo. A consecuencia, mas poco hende, como cu no tin prueba, ta bay sera.